بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala habibina al الله عليه muhammad sallallahu alaihi wa sallam Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bersalawat kepada baginda Nabi Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad Assalamualaikum ya Rasulullah Assalamualaikum ya Nabi Allah. Bapak ibu yang berbahagia, pada malam ini saya diamanahkan untuk menyampaikan materi baru yaitu materi seputar akidah. Sebelum ini yang kita bahas adalah seri perjalanan akhirat. Perjalanan akhirat itu termasuk ke dalam bahasan apa? Fiqhi tasawuf, tafsir, hadis, sejarah atau akidah. Termasuk bagian dari akidah. Jadi pembahasan akidah ini sangat luas sekali. Suaranya bersih Pak. Kedengar ya. Pembahasan akidah ini sangat luas sekali. Kalau buku seri perjalanan akhirat itu terdiri daripada lima jilid. Maka buku akidah yang saya tulis juga lima jilid. Yang baru selesai tiga jilid. Nah ini yang pertama pengantar ilmu akidah. Yang kedua ketuhanan faham sifat dua puluh. Ini tentang sifat dua puluh. Kemudian yang ketiga tentang kenabian dan kerasulan. Jadi baru tiga. Yang keempat tentang perkara gaib yang kelima, Al-Firok Al-Islamiyah. Kelompok-kelompok dalam Islam. Jadi sebelum saya membahas lebih jauh, saya kerucutkan dahulu bahawa pembahasan akidah terbagi kepada tiga. Jadi ilmu akidah, ilmu tentang ketuhanan, ya ilmu tentang bagaimana hubungan manusia dengan Tuhannya, itu terbagi kepada tiga. Jadi kalau Bapak Ibu buat akidah cabangnya tiga. Yang pertama akidah itu tentang ketuhanan. Tentang ketuhanan nama-nama Allah. Nama-nama Allah. Sifat-sifat Allah. Dan hal-hal yang berkaitan dengan Allah. Maka disebut dengan ketuhanan. Setelah membahas tentang Tuhan, tentang Allah, maka pembahasan kedua tentang kenabian dan kerasulan. Nabi dan Rasul. Dalam pembahasan Nabi dan Rasul ini, termasuklah di situ wahyu. Termasuklah di situ kitab suci. Termasuklah di situ mu'jizat. Karamah. Malaikat. Kenapa malaikat masuk bahasan kenabian dan kerasulan? Karena yang menghantarkan wahyu yang memberitakan sesuatu daripada Allah adalah malaikat. Maka para ulama sebagian besar memasukkan pembahasan malaikat ke dalam pembahasan kenabian dan kerasulan. Apalagi isinya tentang kenabian dan kerasulan, cerita tentang keluarga nabi dan rasul apa yang layak bagi Nabi dan Rasul. Yang wajib bagi Nabi dan Rasul. Wajib bagi Nabi amanah. Fatona. Sidik dan tablik. Ini sifat yang wajib bagi Rasul. Yang mustahil bagi Nabi dan Rasul. Khianat. Menyembunyikan Al-Qitsman. Bohong. Kemudian bodoh. Itu mustahil bagi Nabi dan Rasul. Dan apa yang jais, apa yang boleh bagi Nabi dan Rasul. Nabi dan Rasul juga boleh meninggal. Boleh menikah. Boleh makan dan seterusnya. Itu hal-hal yang berkaitan dengan kenabian dan kerasulan. Yang ketiga. Yang ketiga adalah tentang perkara gaib. Perkara gaib, azab kubur. Hisab, yaumul mizan, syurga, neraka, dan masuk juga pembahasan qada dan qadar. Ah, inilah komponen di dalam ilmu akidah. Jadi kalau seseorang belajar ilmu akidah, maka mesti ketiga-tiganya ini ia pelajari. Kalau belajar akidah hanya tentang ketuhanan saja, tentang sifat-sifat Allah saja, maka tidak sempurna pembahasan dalam ilmu akidah. Bapak ibu yang berbahagia kami di Al Azhar dibagilah tiga akidah itu kepada tiga tadi pembahasannya. Yang pertama namanya Al Ilahiyat, ilahiyat tentang ketuhanan. Yang kedua namanya tentang An Nubuat, warisalat kenabian dan kerasulan. Yang ketiga namanya Al Ghaibiyat, wasamiyat Al Ghaib dan sama. Apa makna sama? Pendengaran. Informasi yang kita dapat hanya melalui pendengaran. Dengar dari mana? Dengar daripada Al-Quran dan dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembahasan akidah ini sebenarnya berat. Maka bapak ibu belajar akidah dengan saya seperti di bangku kuliah nantinya. Karena mengikuti sejarah-sejarah, mengikuti perkembangan-perkembangan sampailah Perkembangan itu sampai saat ini. Nah Bapak Ibu yang berbahagia. Di mana letaknya kelompok-kelompok dalam Islam. Nanti at kata Nabi. Sataf tariku ummati. Salasawas sabaina firqotan ummatku akan terpecah. Akan terbagi kepada 73 golongan. Sementara Yahudi 71 golongan. Dan Nasrani 72 golongan. Jadi umat Islam yang paling banyak golongannya. Maka kalau Bapak Ibu tengok zaman sekarang ini. Kok banyak sekali kelompok-kelompok yang muncul. Ada Syiah. Ada Mu'tazila. Ada Qadariya. Ada Bahaiya. Apa lagi? Dan yang besar Syiah itulah yang terkenal. Kenapa Syiah terkenal? Karena syiah dari masa ke masa tetap eksis. Tetap ada wujudnya. Dan bahkan menjadi sebuah negara yang kita kenal dengan Iran. Iran adalah rata-rata orang syiah. Syiah ini terbagi lagi banyak pecahannya. Yang eksis sekarang adalah syiah 12. Imamnya 12. Imam Ali, Imam Hasan, Imam Hussein, Zainal Abidin, Abu Bakar Sadiq, Ja, Abu Bakar Ismail, Abu Bakar Jodik, kemudian Musa Al Kazim sampai nanti yang ke-12 Mahdi Al Muntazor. Jadi mereka juga punya konsep tentang Imam Mahdi yang mereka anggap sampai sekarang Imam Mahdi versi mereka masih hidup tinggal di sebuah daerah yang disebut dengan Sirdap meninggal abad ke-2 Hijriah. Nanti yang sembunyi sekarang ini akan muncul nanti di akhir zaman. Itu keyakinan keyakinan syiah. Apalagi yang berkembang Bapak Ibu ada namanya Durus. Itu kelompok daripada kelompok Yahudi. Ada lagi nanti kelompok Sinkristisme. Menggabungkan semua agama. Kristen ambil sedikit, Yahudi ambil sedikit, Buddha ambil sedikit, Islam ambil sedikit. Jadi menggabungkan semua ajaran itu digodok menjadi satu. Jadi kepercayaan baru. Dan kelompok-kelompok sesat itu akan senantiasa ada Sampai kiamat datang. Nah itu yang dibahas dalam kelompok-kelompok. Setiap orang mengaku ahlu sunnah wal jamaah. Ah. Di sinilah yang menjadi problem, menjadi perdebatan dan sekaligus pertentangan di tubuh umat Islam. Setiap orang mengaku ahlu sunnah wal jamaah. Syiah mengaku ahlu sunnah wal jamaah. Ahmadiyah mengaku ahlu sunnah wal jamaah. Bahaya mengaku ahlus sunawal wal jamaah qadariyah qadariyah itu apa ustaz baru dengar kami qadariyah itu segala sesuatu yang terjadi mereka yang menentukan jadi takdir itu kita yang menciptakan kata mereka tak ada ikut campur tangan Allah kalau saya kaya usaha saya kalau saya pintar usaha saya kalau saya bisa jadi orang hebat tak ada ikut campur Allah dalam dalam usaha saya itu namanya qadariyah. Jadi mereka tidak pakai tidak pakai ketawakalan kepada Allah. Kalau kita kan tidak, Pak. Apa yang Allah, apa yang saya dapat sekarang adalah pemberian daripada Allah. Di, di sisi kanan ada namanya jabariyah. Apa pula jabariyah itu, Ustaz? Jabariyah adalah suatu kelompok yang menurut keyakinan mereka manusia tak ada usaha. Maksudnya, ya kalau saya ditakdirkan miskin, ya miskin saja selamanya, enggak usah usaha. Kalau saya jomblo selamanya, Abang Irham, Bang Ilham ada nikah ya. Nah, kalau miskin, kalau bodoh selamanya tetap bodoh selamanya. Jadi tidak ada usaha. Manusia itu seperti rambut yang berada di tangan lalu kemudian ditiup. Tak ada kuasa sama sekali. Kemana angin itu bertiup, maka Begitulah manusia diibaratkan oleh mereka. Ada lagi kelompok namanya Mu'tazila, liberalisme. Apa itu Mu'tazila? Mendahulukan akal daripada Al-Quran dan Hadis. Jadi kalau ada yang bertentangan dengan akalnya, kalau ada Al-Quran, isi Al-Quran dan Hadis yang bertentangan dengan akalnya, maka didahulukan akalnya. Apa contohnya? Contohnya, sekarang haji itu sulit. Ini salah satu contoh. Menunggu sampai ah, 30 tahun. Maka kalau begitu tak akan haji-haji kita ini. Maka oleh karena itu kita buatlah Kaabah di Indonesia. Ah, haji kita di Indonesia ini. Karena logika mengatakan tak mungkin kita berang bisa berangkat haji. Maka untuk mendapatkan status haji di hadapan Allah. Maka bolehlah Kaabah yang berada di Mekah itu dipindahkan ke Masjid al mukminin. Ah. Jadi kalau muncul orang-orang seperti itu nanti Bapak Ibu berarti tergolong kepada kelompok Mu'tazila. Mendahulukan akal daripada Al-Quran dan Hadis. Ahlu Sunnah tidak. Ahlu Sunnah itu mengikut kepada Al-Quran dan Hadis. Apa yang, dikata, apa yang dikatakan Al-Quran dia ikut dan apa yang dikatakan Hadis dia pun ikut yang berbeda di antara kita itu adalah dalam penafsiran. Nah, penafsiran itu biasa. Kalau saya katakan ini gelas, mungkin yang sudut dari sana dia bilangnya bukan gelas, itu kaca, Ustaz. Yang di sana ah, itu cangkir. Yang dari sana lagi itu piala karena mirip piala dunia. Namanya tafsiran. Tafsiran itu beragam. Maka kenapa tafsiran seorang dengan seorang itu berbeda? Ya wajar saja sesuai kemampuan akalnya, sesuai kemampuan ilmunya. Maka kalau kita berbeda bukan berarti kita pecah. Karena ikhtilafu ummati rahmatun. Ikhtilafnya umatku, berbedanya umatku itu adalah rahmat. Kalau sama semua Bapak Ibu, tak enak juga satu warna. Ruangan ini kalau hijau semua. Mata kita pun tak nyaman nengoknya. Kalau Manusia itu sama tinggi semua. Sama ganteng dengan Pak Yendi misalnya. Tak ada yang buruk nanti. Tak ada yang ganteng. Maka adanya ikhtilaf itu adalah untuk menjadikan rahmat bagi umat manusia. Nah. Jadi kita mungkin secara umum saja. Apa sebenarnya akidah itu? Akidah itu apa artinya? Akidah itu artinya ikatan. Ikatan. Akar katanya aqada ya aqidu Wa min syarrin naffasati fil uqada uqada ain qaf dal aqada dan dari hembusan buhul-buhul yang berada dalam simpul-simpul jadi ikatan itu makna akidah secara bahasa kita sebut dengan akidah akar katanya ain qaf dal menjadi akad nikah apa artinya akad nikah ikatan antara seorang perempuan dengan laki-laki. Akad jual beli, ikatan antara penjual dan pembeli. Maka kita dengan Allah pun perlu diikat. Itulah yang disebut dengan akidah. Akidatun al-islamiyatun. Nah banyak nama ilmu akidah. Terkadang mungkin bapak ibu kita dengar ada namanya ilmu tauhid. Apa pula bedanya ilmu tauhid? Ilmu tauhid, tauhid akar katanya wahada. Wahada yuwahidu tauhid. Fassara yufassiru tafsir. Itu namanya perubahan dalam wazan dalam ilmu sorof. Maka wahada yuwahidu tauhidun esa. Itu mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada lagi nama yang ketiga. Disebut dengan ilmu usuluddin. Saya kamu kuliah di mana? Saya kuliah di UIN, Pak. Jurusan apa? Jurusan Usuluddin. Usul artinya dasar, din artinya agama, berarti mempelajari dasar-dasar agama. Jadi tiga. Ada nama lain enggak, Ustaz? Ada. Imam Abu Hanifa menulis satu buku yang bernama Al-Fiqhu Al-Akbar. Fikih artinya paham. Al-Fiqhu Al-Fahmu al akbar besar fikih besar kalau ada fikih besar ada fikih asghar fikih kecil fikih kecil berkaitan dengan dengan hukum-hukum fikih salat puasa zakat disebut dengan al fikuh al asghar kecil karena kalau orang berbeda di dalam fikih itu tidak menyalah tidak bisa keluar dari iman tidak keluar dari Islam tapi kalau ada orang berbeda. Tidak meyakini rukun iman yang enam. Beriman kepada Allah. Beriman kepada malaikat. Dan seterusnya. Maka bisa keluar dari agama. Bisa disebut kafir. Karena wajib beriman kepada kepada rukun yang enam tadi. Maka disebut oleh Imam Abu Hanifa. al Fiqhu Al-Akbar. Adalah pembahasan-pembahasan tentang akidah. Tentang ketuhanan. Nah itu nama yang popular. Ada lagi namanya ilmu syariah. Ilmu syariah bukan ilmu syariat seperti fikih, tapi ilmu syariah juga ada ulama yang menulis itu termasuk ke dalam ilmu akidah. Maka dalam buku kami ini kami susun secara terperinci. Sebenarnya ini tak ada hal yang baru Bapak Ibu. Ulama-ulama yang nulis zaman sekarang ini tak ada yang baru. Itu-itu saja yang dinukil dari ulama-ulama dahulu Diperbarui. Yang baru kertasnya. Yang baru susunannya. Tapi isinya tetap sama. Tetap Al-Quran, tetap hadis. Tetap mengambil pendapat-pendapat ulama pada zaman dahulu. Lalu kemudian Bapak Ibu yang berbahagia. Kita masuk ke pembahasan. Tokoh yang mesti dipegang dalam ilmu akidah. Kalau kita belajar fikih, kepada siapa kita merujuk? imam empat mazhab. Yang tertua imam Abu Hanifah. Yang kedua imam Malik. Abu Hanifah lahir pada tahun 80 Hijriah. Wafat 150 Hijriah. Imam Malik lahir pada tahun 90 Hijriah. Wafat 179 Hijriah. Kemudian yang ketiga imam Ash-Syafi'i. Lahir pada tahun 150 Hijriah di Gaza. Palestina. Wafat pada tahun 204 Hijriah. Yang keempat Imam Ahmad bin Hanbal. Lahir pada akhir 194 Hijriah. Wafat pada tahun 241 Hijriah. Kalau tidak salah. Inilah rujukan dalam fikih. Tapi sekarang muncul fikih yang kelima. Fikih Ja'far. Ini fikih syiah. Maka nanti Bapak Ibu hati-hati beli kitab. Fikih lima mazhab. Padahal fikih yang populer hanya empat mazhab. Fikih Ja'far Sadiq. Ah, Ja'far Sadiq itu adalah imamnya Syiah. Jadi jangan dibeli. Terkadang kita itu pula yang kita cari. Apa isinya Ustaz? Nah ini. Kalau di Mesir itu Bapak Ibu ditambah lagi dengan mazhab yang lain. Namanya mazhab Abu Lais. Jadi mazhab itu jumlahnya Ratusan. Mazhab itu artinya tempat berpijak. Kenapa empat ulama ini yang eksis? Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Karena mereka menulis buku dan memiliki murid yang sampai sekarang sanatnya masih bersambung kepada mereka. Nah inilah rujukan di dalam ilmu fikih. Karena kalau kita berobat, kita sakit gigi. Kita datang ke dokter gigi. Jangan datang ke dokter mata. Lain nanti hasilnya. Kalau sakit tulang, datang ke dokter tulang. Kalau sakit kulit, datang ke dokter kulit. Jangan sakit kulit datang ke rumah sakit ibu dan anak. Tentu lain. Nah begitulah dalam belajar. Jadi setiap ulama itu ada spesialisasi masing-masing. Nah dalam fikih inilah yang kita bahas. Maka di kota Pekanbaru yang membahas ilmu fikih ini banyak sekali. Di antaranya yang yang popular... Yang luar biasa keilmuannya adalah... Dr. Mawardi Saleh. Luar biasa itu bapak ibu. Kalau fikir tuntas sama beliau sama itu. Mulai hal yang terkecil... Sampai hal yang terbesar. Ada juga yang membahas empat mazhab. Dr. al qushairi Bahas juga empat mazhab. Pasti yang empat ini isinya. Lalu kemudian... Dalam ilmu tasawuf... Ada tiga yang terkenal. Ini saya urut dulu fikih empat. Berarti nanti Bapak Ibu. Kalau disebutnya nama Imam Ahmad bin Hanbal. Oh berarti pembahasannya fikih. Kalau disebutnya nama Imam Syafi'i, Pembahasannya fikih. Karena mereka populer. Dan mereka mendalami dalam dalam ilmu fikih. Punya kitab Al-Um. Delapan jilid. Punya kitab Arisalah Imam Syafi'i. Dasar-dasar kaedah dalam ilmu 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 syariah. Kemudian dalam tasawuf tiga yang tertua bernama Imam Junaid Al Baghdadi itu abad ketiga Hijriah. Siapa lagi yang terkenal Imam Al Ghazali wafat 505 Hijriah. Siapa lagi yang terkenal? Siapa lagi? Ada yang tahu? Abdul Qadir Al Jailani. Nah dari mereka-mereka mereka inilah lahir tarikotoriko dari tarekat-tarekat. Tarekat itu apa artinya Ustaz? Dari kata toriko. Toriko itu apa artinya? Toriko itu artinya jalan. Man salaka torikon yaltami sufihi ilman. Sahalallahu torikon iljannah. Siapa yang menempuh satu jalan. Untuk menuntut ilmu. Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Jadi tarekat itu sebenarnya. Cara dalam beribadah. Tidak mengubah subtansi. Tidak. Ada yang tarekatnya La ilaha illallah mulai dari kanan. Berhenti di tengah. Eh, tak menggeleng pun tak apa-apa. Tapi kalau tak menggeleng tak enak rasanya. Apalagi kalau di kampung itu. Kalau sudah tahlil itu yang seratus. Sampai melompat-lompat dia. ah itu juga tak tak benar sebenarnya. Sampai hilang akal dia. La ilaha illallah. Rupanya yang la ilaha illallah itu. Tengok lauk di rumah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lauk tak enak di rumah. Makanya la ilaha illallah katanya ada tapi tak banyak begitu. Itu namanya tarekat. Tarekat banyak sekali, tarekat Naksabandia. Tarekat Samania. Nah. Jadi kalau Bapak Ibu kalau dari keluarga eh, apa namanya? Eh uh, keluarga Babu Salam itu kalau ngambil tarekat, ke mana tarekat ke Bisilam. Apa itu Bisilam? Babu Salam, disingkat Bisilam tempat mengambil tarekat. Nah. Lalu kemudian yang ketiga, ilmu akidah. Siapa ulamaknya? Yang populer siapa? Yang tertua, yang berkecimpung di bidang akidah, Abu Ja'far At-Tohawi. Siapa Abu Ja'far At-Tohawi ini? Yang mengarang, yang mengarang kitab Akidah Tohawiyah. Di masjid ini ada dibahas Pak? Belum. Jadi kalau kalau bisa ada satu pembahasan yang membahas tentang akidah tohawiyah. Akidah tohawiyah ini isinya matan. Matan ya bang ya, bukan mantan ya. Matan. Matan itu baik syair. Lebih kurang 60 lebih baik syair di dalam itu. Nah, dari matan itu disyarah oleh ulama-ulama yang datang kemudian. Misalnya, Abul Is Al-Hanafi. Kemudian, buku ini banyak dipakai oleh kawan-kawan kami yang dari Saudi Arabia. Ah, uh, misalnya uh, saya saya bin Bas, saya tak ingat saya pengarangnya, tapi buku-buku itu banyak disyarah oleh oleh ulama-ulama dari Saudi. Nah, berasal dari kitab Matan Akidah Tauhawiyah. Imam Abu Ja'far At-Tohawi orang Mesir tinggal di daerah Toha. Mazhab fikihnya siapa? Mazhab fikih Imam Abu Hanifah. Maka disandarkanlah belakang namanya Al-Hanafi. Nah, kitabnya yang populer namanya Kitab Akidah Tuhau Ya, Silakan bapak ibu cari. Silakan dibaca. Dan menarik juga untuk dipelajari. Kemudian yang kedua siapa lagi? Yang kedua Abu Mansur Al-Maturidi. Hmm. Siapa dia Ustaz? Seorang ulama yang berasal dari daerah Uzbekistan. Mawaroh An-Nahar menulis kitab tauhid yang berbicara tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala wafat pada tahun 333 Hijriah. Nah, biasanya mazhab ini atau ulama yang bernama Abu Mansur Al-Maturidi ini buku-bukunya atau pemikirannya banyak dipakai oleh kawan-kawan kita yang di India. Di kawan-kawan kita yang di India tidak memakai kitab akidah tuhawiyah pada umumnya dan tidak memakai pemahaman Abdul Hasan Al Asy'ari pada umumnya. Nah, yang ketiga yang populer adalah Abdul Hasan Al Asy'ari. Siapa dia? Ada seorang ulama yang hidup di Baghdad. Baghdad itu pada abad kedua. Pada masa Harun Khalifah Harun Ar-Rasyid adalah kota metropolitan. Jadi Bapak Ibu yang berbahagia, Abdul Hasan Al Asy'ari seorang ulama yang hebat. Yang kalau diurut ke atas gurunya, dia belajar kepada ayahnya Ismail, Ali bin Ismail, nama dia Ali bin Ismail. Kemudian belajar kepada seorang ulama yang bernama Yahya As-Saji. Yahya As-Saji ini belajar kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal belajar kepada Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i As belajar kepada Imam Malik. Imam belajar kepada Nafi'. Nafi' belajar kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah belajar kepada Rasulullah. Rasulullah belajar daripada Jibril. Jibril mengantarkan wahyu dari Allah Subhanahu SWT. Di keilmuannya ke atas sampai. Ke bawah madrasah-madrasah yang dilahirkan. Dari Abu Hasan Al-Ashari ini luar biasa banyak. Siapa misalnya? Abu Bakar Al-Bakilani. Imam Al-Ghazali. Fakhruddin Ar-Razi. Al Itu abad ke-6. Saya urut abad ke-4. Abu Bakar al-Baqilani Ibnu Furak abad ke-5 Imam al-Ghazali abad ke-6 Fahruddin Ar-Razi wafat 606 Hijriah abad ke-7 dan abad ke-8 lahirlah seorang ulama yang bernama Imam As-Sanusi Imam Sanusi lah yang merangkum 20 sifat dalam kitab Ummul Barahin yang dipelajari di pondok-pondok nah Ummul Barahin kami rangkum dalam kitab ini dan buku yang kecil sederhana ini 20 sifat bagi Allah. Kenapa hanya 20 sifat yang ditulis Ustaz? Apakah sifat Allah itu hanya 20? Tidak. Sifat Allah itu tidak terbatas. Siapa yang membatasi Allah, maka orang itu bisa kufur. Karena Allah tak terbatas totalitas. Lalu kemudian, kenapa dibuat 20? Karena Bapak Ibu yang berbahagia, Ketika kita mempelajari satu persatu sampai 20 sifat ini, segala bentuk tantangan pemikiran kelompok-kelompok yang menyesatkan dapat teratasi oleh sifat 20 ini. Ha, itulah sebenarnya. Jadi tidak ada ulama dari kalangan ashari yang menyebutkan hanya 20. Tidak. Kalau ada yang mengatakan demikian itu adalah difitnah, Fitnah kepada Abul Hasan al Ashari atau kami yang pelajarannya di Al Azhar. Jelas Bapak Ibu, terlalu cepat saya menyampaikannya? Sebenarnya tidak cepat, tapi karena materinya baru terasa cepat. Karena sebelumnya belum ada maklumat. Karena pembahasan biasanya dalam pelajaran kalau sudah ada pemahaman atau maklumat sebelumnya, itu akan mudah diikuti. Tapi kalau baru atau baru pertama dengar, biasanya itu terasa susah untuk ditangkap. Ha, maka saya ulangi lagi. Imam dari fikih ada empat. Yang tertua siapa? Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Imam Ahmad bin Hanbal. Popular di Indonesia yang empat ini. Muncul buku, muncul kitab. Fikih lima mazhab Abu Ja'far Sadiq. ah ha, ini jangan dibeli buku ini. Yang empat saja. Dari tasawuf, tiga yang popular. Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Al-Ghazali, dan Abdul Qadir Al-Jilani atau Al-Jailani. Ah, ini dalam Tasawuf. Kalau bicara dengan orang Tasawuf, pasti rujukannya mereka. Dan kitab-kitabnya, pasti kitab-kitab tentang Tasawuf. Dalam ilmu akidah, tiga yang populer. Yang tertua, Abu Ja'far At-Tohawi. Lahir di Mesir. Punya kitab Akidah Tahawiyah. Yang kedua, Abu Mansur Al-Maturidi. Di daerah Uzbekistan. Punya kitab namanya Kitab Tauhid. Yang ketiga Abdul Hasan Al Asy'ari jika diurut ke atas maka sampailah sanad itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau diurut ke bawah sampai saat sekarang ini maka generasinya Abu Bakar Al Bakilani, Ibnu Furok, Hot Abu Bakar Al Baghdadi, lalu Imam Al Ghazali, Fahruddin al razi Imam As-Sanusi, Setelah Imam Asanusi sanusi abad ke-10 lahirlah Ibrahim Al-Laqani menulis kitab tauhid namanya Jauharatut Tauhid. Kitab inilah yang kami pelajari di Al-Azhar. Setiap anak Al-Azhar yang mengambil jurusan Usuluddin pasti membaca kitab namanya Jauharatut Tauhid. Jauharah Mutiara, tauhid tentang tauhid. Isinya apa? Tiga tadi. Isinya tentang ketuhanan tentang kenabian, dan kerasulan tentang perkara-perkara gaib. Lalu kemudian pada abad ke-12 lahir juga ulama yang bernama Allahumma salli ala Muhammad. Penulis kitab Aqidatul Awam Said Al Marzuki. Said Al Marzuki, Aqidatul Awam, akidah artinya ikatan keyakinan kepada Allah, Al Awam untuk orang awam. Inilah kitab yang banyak dipakai di pesantren-pesantren di Indonesia ini. Hampir pesantren-pesantren tua yang ada di negeri kita memakai kitab Kitab Aqidatul Awam. Karena itu kitab yang paling dasar dalam membahas tentang ketuhanan. Isinya apa? Isinya tentang ketuhanan, tentang malaikat, tentang nabi dan rasul, tentang keluarganya dan hari akhirat rukun iman yang enam. Nah, inilah secara umum inilah sejarah ilmu akidah. Nah, jadi Bapak Ibu di dalam ulama ya kita sudah selektif. Oh, berarti kalau kami belajar akidah ini bukunya. Misalnya anak, -anak muda ini, Pak Ustaz, kami ingin belajar ilmu akidah, apa bukunya? Saya di SMS oleh seorang mahasiswa di Al-Azhar. Bukunya bla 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 bla. Kalau yang ini Ustaz itu fikih. Tafsir. Ulama tafsir yang populer. Ya, lahir pada 300 wafat 310 Hijriah. Imam At-Tobari. Imam Ibn Kathir. Itu yang, yang dulu. Dan sekarang siapa yang populer di Indonesia? Buya Hamka yang berbahasa Indonesia. Kalau yang berbahasa Arab di abad-abad ke-14 Hijriah ini adalah Wahba Zuhaili dan Said Tontowi dan banyak ulama-ulama yang lainnya. Dan bahkan Syekh Mutawali Sa'rawi so juga popular dalam ilmu tafsir. Maka kalau merujuk tafsir Bapak Ibu ke sini. Dan kitab tafsir ini pun ragamnya banyak. Kalau yang berbicara tentang hukum, ambil tafsir Imam Al-Qurtubi. Kalau yang mau sejarah atau banyak hadisnya, ambil kitab tafsir Imam At-Tabari. Nah, inilah rujukan-rujukan ulama kita. Dalam hadis. Dalam hadis kita kenal dengan enam kitab. Kutubus Sita. Yang pertama Imam Al-Bukhari. Itu hadis. Lahir 204 Hijriah. Wafat 256 Hijriah. Siapa lagi? Kemudian muridnya Imam Muslim. Siapa lagi? Imam Abu Daud. Siapa lagi? Imam At-Tirmizi. Imam Ibnu Majah. Dan Imam An-Nasai. Ditambah lagi dengan kitab yang tiga. Namanya Kutubu Tis'ah. Siapa dia? Imam Ahmad bin Hanbal. Musnad Ahmad bin Hanbal. Muwatta Imam Malik. Dan Sunan Ad-Darimi. Kesembilan kitab inilah yang menjadi rujukan ulama Islam sedunia. Kecuali Syiah. Ah, Syiah tak pakai ini Pak. Syiah, apa rujukan Syiah itu Ustaz? Abu Yaqub Al-Kulaini. Namanya Al-Kulaini. Dalam kitab akidah mereka merujuk dalam kitab Abu Yaqub Al-Kulaini. Dalam kitab tafsir At-Toba Toba'i. Nah, di sinilah sebagian intelektual muda Islam Indonesia merujuk kepada kitab Syiah. Nah. Jadi dia intelektual di Indonesia tapi merujuk kitab tafsir kepada kitab Syiah ini. Ya, orangnya terkenal. Siapa yang tak kenal dengan beliau? Ketika diteliti oleh Dr. Afrizal Nur. Maka ternyata beliau ini mengutip pendapat-pendapat Syiah dalam beberapa tafsirnya. Lalu kemudian siapa lagi? Al-Kummi. Ibnu Babawai. Semua mereka punya dalam kitab tasawuf. Ini Syiah punya kitab tasawuf, punya kitab tafsir dan punya kitab tafs, uh, hadis dan kitab-kitab akidah. Jadi perbedaan kita dengan Syiah itu luar biasa jauh, luar biasa dalam. Dan rujukan yang dipakai oleh ahlu sunnah wal jamaah dengan yang dipakai oleh Syiah jauh berbeda. Itulah Bapak Ibu secara umum tentang pengantar ilmu akidah. Jadi sekali-kali jangan salah kita membaca ilmu kalau belajar tafsir, baca muqaddimah ilmu tafsir. Ulumul Quran. Kalau kita belajar ilmu akidah, cari ulama yang berkompeten di bidang akidah. Sehingga tidak bisa menyalahkan orang. Saya Pak ibu saya bertanya. Perkara jenggot masuk akidah atau fikih? Ini serius ini. Fikih. Karena kalau akidah nanti tidak berjenggot sesat. Jadi fikih solat subuh Berkunan atau tidak akidah fikih tafsir tasawuf atau sejarah fikih nah kalau fikih kita boleh berbeda boleh saja asal sama dia menghadap kiblat Qur'annya sama hadisnya sama nabinya sama tuhannya sama apa lagi malaikatnya sama maka kita tidak boleh menyalahkan orang Apalagi itu berkaitan dengan bidang fikih. Mohon maaf satu lagi contohnya. Ketika solat kaki celana di atas mata kaki dan di bawah mata kaki fikih atau akidah? Fikih. Karena sudah lama mengaji Dah pintar dah. Karena sebagian saya tanya bingung dia pak. Ini kalau pakai tak pakai jenggot? Itu akidah Ustaz. Jadi kalau Ustaz tak pakai jenggot, sesat Ustaz. Saya solat Pak. Jadi cerita kawan, masjid itu biasa pakai kunut. Kawan ini Muhammadiyah. Tak pakai kunut. Sebenarnya dia selalu pakai kunut pagi itu dia terlupa. Terlupa. Tak solat tak pakai kunut. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa kata orang belakangnya? Bapak sesat kata dia. Langsung. Karena mungkin memandang sesuatu perspektif ilmu akidah. Karena kalau ilmu akidah kita berbeda pun dalam beberapa pembahasan itu diperkenankan Bapak Ibu. Contohnya ilmu akidah. Ketika Rasulullah Isra Mi'raj, apakah bertemu dengan Allah atau tidak? Itu pembahasan akidah atau fikih? Akidah. Para sahabat berbeda pendapat? Ya, berbeda pendapat. Ada mengatakan bertemu dengan Allah, ada mengatakan tidak. Boleh kita berikhtilaf berbeda pendapat dalam akidah. Yang tak boleh itu yang enam ini. Rukun iman yang enam. Wajib dipercayai. Wajib diimani sedalam-dalamnya. Nah, lebih daripada itu. Berbeda kita maka tidak jadi soal. Yang jadi soal adalah ketika meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Meletakkan pembahasan fikih ke dalam akidah. Kalau Imam Ahmad bin Hanbal dikenal dengan fikihnya. Fikih Imam Ahmad bin Hanbal. Kalau Imam Ghazali dikenal dengan tiga kedisiplin ilmu. Ilmu akidahnya, ilmu hadisnya dan tasawufnya. Makanya disebut Imam Ghazali itu ulama yang komplit. Kalau ulama-ulama sekaliber Imam Imam As-Suyuti terkenal dengan hadisnya. Walaupun beliau hebat di bidang hadis, terkenal di bidang hadis bukan berarti tak faham tafsir. Punya kitab tafsir namanya Dur Al-Mansur. Bukan berarti bukan berarti tak paham sejarah tarikh beliau juga menulis kitab sejarah kitab tarikh. Jadi bapak ibu yang berbahagia, perbedaan-perbedaan ulama itu dan menjadikan rahmat di tubuh umat Islam. Nah inilah secara umum pembahasan di dalam ilmu akidah. Jadi pengantar ilmu akidah penting kita ketahui supaya bisa meletakkan sesuatu di uh, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kemudian hukum mempelajari ilmu akidah. Hukum mempelajari ilmu akidah hukumnya wajib. Fa'lam Fa annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahwa bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Wastaghfir li dzambika walil mu'minin dan mintakanlah ampun bagi bagimu dan bagi orang-orang mukmin dan mukmin wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa Nah, inilah secara umum tentang pengantar ilmu akidah. Lalu kemudian masuk kita ke sifat 20. Apa isinya sifat 20 ini? Wujud ada. Wujud kidam. Kidam artinya terdahulu. Baqa kekal. Kemudian Mukhalafatul hilawadisi mesti berbeza dengan makhluknya. Bapak ibu solat apa yang bapak ibu ingat? Ingat Allah ustaz. Okey. Ada warnanya? Ha. Ah. Jadi ketika solat itu apa yang kita ingat? Jangan-jangan ibu-ibu ingat masakan di rumah belum selesai. Tanggung Pekerjaan masih banyak di rumah. Allahu Akbar yang terbayang. Gulai tadi belum dikasih garam. Melintas dalam pikiran itu. Ketika pikiran itu melintas. Maka kembalikan kepada kehusuan kita. Khusuk itu maknanya bukan menghilangkan pikiran. Berusaha untuk fokus. Maka ada ulama mengatakan. Boleh kita ingat tentang azab kubur. Boleh kita ingat tentang perkara akhirat. Boleh kita ingat tentang dosa-dosa kita. Yang tak boleh apa? Allahu Akbar nampak mau kena kawan baru. Ah, mulai dari awal solat sampai terakhir terpikir tengyang yang terus. Mak baru terus mau kena kawan ni. Apalagi pas solat kan cincinnya besar. Saya terganggu kadang pak. At-tahiyatul barakatul. Mak baru cincin kawan nampak. Itu pengaruh. Maka ketika kita mulai hilang khusuk. Maka dikembalikan lagi. Ah, inilah pentingnya membahas mukhalafatul hawadisi tidak boleh membayangkan Allah itu sama dengan makhluknya. Misalnya apa? Kalau ada manusia punya tangan, boleh kita katakan Allah punya tangan? Tidak boleh, karena sama dengan manusia. Kalau kalau manusia punya mata, boleh kita bayangkan Allah punya mata? Tidak boleh. Maka itulah mukhalafatul hawadisi. Yang keempat qiyamuhu binafsihi. Dia yang mengurus seluruh urusan makhluknya di dunia ini. Yang ke yang keenam wa Wahdaniyah Isa. Sifat Isa inilah yang membedakan agama Islam dengan seluruh agama yang ada di dunia ini. Karena konsep keesaan, konsep wahid tidak dimiliki oleh agama selain pada agama yang kita anut ini. Jadi al-wahdani Qul huwallahu ahad. Yang ketujuh al-qudratu maha mampu. Yang kedelapan al-iradatu maha berkehendak. Yang kesembilan al-ilmu maha mengetahui. Sepuluh al-hayatu maha hidup. Sebelas as-sam'u maha mendengar. Dua belas al-basaru maha melihat. Yang ketiga belas al-kalamu maha berbicara. 14 15 16 17 18 19 sampai 20 sama dengan tujuh yang pertama tadi. Nah, maka di sini pun ulama berbeda pendapat. Ada mengatakan hanya 13 saja. Kalau belajar 13 ini sudah cukup bagi seorang muslim untuk menjawab tantangan-tantangan zaman. Kalau ada subhat yang meragukan orang Islam dalam akidahnya, dalam imannya, maka dipelajari oleh dia kitab sifat 20 selesai sudah itu. Tak ada satupun yang dia ragu Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi apa isinya buku sifat 20 ini Ustaz? Ini isinya Al-Quran dan Hadis. Kalau ada yang mengatakan sifat 20 itu tidak ada dalilnya. Maka di sini kami tulis. Bahawa mulai dari sifat wujud sampai sifat yang ke-20. Berserak dalilnya dari Al-Quran. Maupun hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik Bapak Ibu, ada yang bertanya silakan. Ya, silakan Pak. Baik. Bye.